Sawl peiriant newydd yn ystod y wythnos, ond mae'r ardal yma, ardal yr hen beiriannau'n boblogaidd iawn hefyd. Ac efo fi wan, mae Mike Evans, sy'n gwybod dipyn am y tractors yma, Mike. Wel, mae rhain wedi dod o Sir Benfro unan. Dim o clwb, ond os oedd unrhyw un yn Sir Benfro eisiau dod, a tractor yma yn iawn. Bob un wedi dod o Sir Benfro? Odyn. A lle mae'r prawf o hynny, te? Wel, mae prawf o hwnna wrth y registration fan hyn, na beth wedd yr hen registration am Sir Benfro oedd dy. O, ydych na gogledd. Gog yn y gogledd a de yn y de. All fod. Alle fod, dwi'n All fod yn iawn. synwyr. Odi. Na ddau fan hyn wan, yn berchen i chi. Wel, y cwtsia hwn, a fi eisiau hwnna. Chi sy'n bia hon. Chwynon i fo'n chi gychwyn, be di hanes hon, Mike? Wel, mae hon, beth yw hwn? 1950, Cropmaster David Brown. Mae hon wedi bod â fi nawr am bron 10 mlynedd. A byrnes iddi yn y cyflwr ych chi'n gweld heddi. Dych chi bych y ffordd ers ych chi brynu hyn? Dwi bach o bolis wrthau a wneud y bras yn deudi, ond mechanic i dybyd. Lle sa'ch chi'n gafel yma te? Ar ocsiwn neu be? Nag, pan ydym breifat nes i. Bachan ein clwb i weid yn onest. Dath e'r clwb a wedodd os y mab i weid. O, you're a David Brown for sale, medde fe. So, dath y cwrt gyda, dosbeth i sy'n lawr i weld i. A wyt ti'n gweld i'r ailwaith yn ei wedi fyny ddi. Ie, dwi'n siŵr. A mae'n special, ddim yn dractor arbennig. A two-seater hefyd, lle fyna cwmni? Wel, cwmni, cari neu siopa. Wel, un o'r ddoi. Yna o ddewis, ynddi. A hon wedyn, y crwt sy'n bia hon? Crwt sy'n bia hon dath y cynta i'r ffarm, a wedi bod yn y ffarm dar ni. Wedi ffrynu newydd i'r ffarm? Newydd i'r ffarm, ie. Yma blwyddyn? 1947. Da. Yw hon, ie. Ac oedd o'n dipyn o fasyn am syni, siŵr? O, dath hon wedyn o dealer yn Arberth. A na edrych hwnna, a dreifwyd y taring yn yfed i unwaith. Wel, cyffilwr oedd e, a dreifodd e hon, a ddim yn gos y cae, a meddwl fe fel oedd yn dod yn gosach y cae. Wow! Wow! O, ddim yn gwrando. Ond yn gwrando fe cyffil, nag oedd? Unwaith dreifwyd o. A na gyd. Ie, ynddi. A'r wyr sydd yn ngofal i wan? Ie, a'r cwrtsa hwn sy'n merchen hwn, ie. A wedyn, dyna'r werth? O, na di. Be mae'r un arab iawn i chi? Gas y crwt hon am birthday pan oedd yn 20. O, reit, presant arbennig. Gas e wrth i wncwl, y V5, halwch y bant i Abertawe, a na i birthday present e. A dyna i, yma heddiw? Na i, yma heddiw. Mae'n edrych yn wych, mae'r ddwy'n edrych yn wych, de? Wel, diolch yn fawr i chi. Diolch am y sgwrs. Yn iawn.